Hello student. Today we learn poem Birds Can Fly. Unit 2 2.1 Poem Birds Can Fly. Listen, sing and act. Birds can fly, birds can fly, up in the sky, up in the sky, and I can fly too, and I can fly too. Frogs can jump, frogs can jump, very, very high, very, very high, and I can jump too, and I can jump too. Ducks can swim, ducks can swim, deep in the water, deep in the water, and I can swim too, and I can swim too. Dogs can walk, dogs can walk on the ground, on the ground, and I can walk too, and I can walk too. Horses can run, horses can run in the forest, in the forest, and I can run too, and I can run too. Bunnies can hop, bunnies can hop on the grass, on the grass, and I can hop too, and I can hop too. Look, listen, repeat and enact. Fly, jump, jump, swim, swim, walk, walk, run, run, hop, hop. विद्यार्थ्यांनो, आपण सर्वांनी ही कविता ऐकलेली आहे. आता आपण या कवितेचा सराव करूया. आता आपण बघूया आपल्या बर्ड्स कॅन फ्लाय या कवितेमध्ये कोणते कोणते प्राणी आहेत आणि त्यांच्या कोणत्या ॲक्शन्स आहेत. आपण त्यांच्या जोड्या लावूयात. मॅच द पेअर्स. आपल्या पोयममध्ये बर्ड्स, फ्रॉग्स, डक्स, डॉग्स, हॉर्स आणि बन्नी हे प्राणी आहेत आणि त्यांच्यासमोर त्यांचे ॲक्शन वर्ड्स आहेत, त्या आपण जुळवूयात. ही जर कविता आवडली असेल तर लाईक जरूर करा. थँक्यू.